uqsanq paw nuirma dovlar-awr nae nuirtsar tsoflar-eu taf nar, ardanqbae ghaq aqjox-aer nga aernar, laqkhaq caer mya-aer jeq. Aqjeq mirnae aernar, iqnan ngaq nae laeqciq taq arbui deuq, laeqciq taq paerkhanq deuq guiqle mya laer, nyiq ghaq tiq ghaq nga laer, ngar iqnan kawqsanr yamr ya laer, nuirtsar ya lawqsaef mya laer, nuima paer yaqhaer ya jeq lor-eq. Smr ghaq tiq ghaq nga laer-aq, aqyawf kuvlawv lafkhoer jawr taq-awr nae gar mr-eu baqda mirnae, aer pantaq nae jawr-eu mirnae, aqyawf-aq lafnyir paw nuirtsar tsof-awr ngir, uqyaer yaer-awr ngir, ngaq nae tiqjeq maqtaf laer aer-a jeq lor-eq. Iqnan aqduimaf zarzir khawf ni tiqkawv mae. Aqduimaf tiqjawr nav mr-eu taf nar, aqduimaf-anr bae jaceuq-eu, aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq-eu maqngeur nar, aqduimaf-anr bae maqhaw ner-eu khawf ni jawr mae lor-eq. Aqduimaf nae mr-eu jeq-anr maqya ler-eu ghaq bibaq larni ngaeqlar khawf jawr mae. Hawr nae tiq ghaq lawr nav nar khawf ni, tiqjeq maqsar siqni, aqjeq ghae khawf arngir laer ngaq nae maqtaf laer heulof noeq-eu tsawrhaq khawf ni jawr mae. Teumirnae iqnan aqduimaf nae noeqtsov taq-euq jeq, aqduimaf nae mrma laer noeqtaq-euq deuq laejae-awr nae mr davlef-awq lor-eq. Aqcawq-anr bae maqhaw ni lawr nawr pyeufler nya mae.